on warna tortor hertek kamu gondang si hutur sanggul nama nandahon manortor mana dua si manjujung di kanandang na sumarungit di amang parkucinan di bahin onang-onang manyunggul sudena pangtangwalan batima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang
Di joloni amado hotina atai namar saksi bayada marsito orang turun di si anak bayara jauh apalagi lenamo rapu mulai mudah tetap bayar si belia anawan lingna dijuang ni amadaina atai mulai dan aksiko ladang sarun sampai dapat titel bayar nanti inggiwan marat titel ko bayar di kesehatan nadi dok le bayar dan ingin gigiwan imah pedi balon palu tahun duk tamat ko namang danang kuliah dibain madadak sadale lamaran di bain masa damaya lamaran di tahun 2016 Hindu namang bayan kesehatan atong ale muda ni mamarutuk ko na ng marangasanon mamarutuk ko baya markairangasanon mamanjadi ho ng naninegaaray nanitempat ko di kabupaten Dapanutaon di Padang Lawas bayanian utang arawon nanidupaon bayana di puskesmason hatong inang muda ngani madapot ko na ngayon bayan na to mong gigi ulang lupa jasa niya may naatay ulang lupa kacang di bayan kulit naon ang golidong niya maluhoti na taon maparjuwag ko namang nasiko na amon radon na ng maradanan bayan ko lapi sa reto na makol piniksiube sodongin ang bayani at kiri monon suadong na ng balat ko na siko lawon kondong malidong kubaya pa sa kapeon muda utatapur baya na mo orawon manung juguk toda di jolo di sabong maon marado ng borumuri lakawan boy na Kita
sinuan datuna asmui manganduk konon bayada dinadang oli sinuan tunas muna mancadaku mulungon nanidok bayangan ang sakimon dapat urat-urat di bayangan simuni mangidok maapunga mangidoi sinon doaon doda sinuan datuna asmuon doaon masinuan Ambo kami haraja onon nako. Marutung bayada marga asanon tumuan laklak tujolo siko oruon raso kinape marga andalo mobion raso kina marga andajololo mobion dadonok jolo bayang persauli iyadi daoli asa kalo jolo maraon sambut saluangi bogayonin orang-orang ni bayo nasuti onon san balogo dani aik tanabangaraon rodisi odani da para matido onon ile onak tarona ole onak Ompet kamu butet jagi kamu gitu. Dan sadon menai daya beruan namo atana yon yang bayana gaun di maun beruan namo tomaro maun beruan namo Mahite maun berdaya taun dan taun berdoliane badaun menjadi kaburuan namoraun aketan nabi saya godaun mentuai din sabaya bani baun tanaman kodam saya iroun mentuai kamu menjadi naun diroun kudian taun taun berdoliane Apa niya sa pakuyaman ni? Pakuyaman na. Pakuyaman na ka?